Talofa atu i lenei taeao o le Aso Gafua o tatou tala fou. I tala tomua, e toalima ni gasegase o le a faimalaga atu i Initia mo togafitiga, na saunoa manino ai le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa Leuatea Schmidt, i le feiloaiga ma tusitala ma faasalalau. O i latou nei o le a malaga faatasi ai ma se tasi o fomai i le maota gasegase Motootua. Saunoa le Taitai o le atunuu, o lo o faaauau pea ona faamaonia e le Kapeneta le auina atu o tatou gasegase mo togafitiga i Initia ma Niu Sila mo sailiga manuia. O se tasi o fiafiaga foi mai nisi na muai malaga atu i Initia, le manuia o taotoga o gasegase na uluai manuia i lenei auaunaga taua a le Malo. I nisi o tala, ua silasila mamao le Malo i nisi auala ma nofoaga faapitoa mo lapisi lafoai. I ripoti a le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, pe ai tusa ma le 10 tausaga o i luma, o le a le toe gafatia e le nofoaga i Tafaigata nisi lapisi lafoai. Mo le silafia e tasi lava le auala o lo o faaaogaina i le taimi lenei, o le tanumia o lapisi i le manava o le eleele. Na asia e le Afioga i le Palemia le Kapeneta le nofoaga lenei, ma ua i ai le silasila mamao a le Malo i ni auala ma nofoaga faapitoa mo lapisi lafoai i le lumanai. Ua i ai le faaiuga e galulue uma ai loia a le Malo i lalo o le Ofisa o le Loia Sili, faamaonia mai e le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa Leuatea Schmidt, i le aso Faraile o le vaiaso na tea nei. Saunoa le Taitai o le Malo o le galulue i lalo o le faamalu a le Ofisa o le Loia Sili, o le a faamalosia le auaunaga a le LL, ma le tele ai le tupe faaalu a le Malo. O se tasi o itu lelei o le a mafai e le Afioga i le Loia Sili, Moga Precious Chang, ona vaaia nisi o mataupu o le a feagai ma loia nei i Matagaluega a le Malo i aso taitasi, e aunoa ma le ave i tua o mataupu i loia tutoatasi. I tala mulimuli, o lo o matauina le faatuputupulaia pea o le numera o i latou ua aafia i le faamai o le fiva o puanaivi po o le dengue fever. O lo o faaauau pea le pepesi o le faamai ma ua 56 i latou ua faamaonia, 11 o lo o taofia ma le toatasi ua maliu i ripoti lata mai a le Matagaluega o Soifua Maloloina. O lea ua maliu se alualu toto 7 masina a le matua. O lo o fautuaina ai pea le Matagaluega o Soifua Maloloina le mamalu o le atunuu ina ia tautuana alo ma fanau e vave vaai se fomai pe a aliae auga o lenei faamai, ma tautuana le tuumamā lautele i le faamamaina o nofoaga o lo o tau tuufua ai namu. O tatou tala fou na mo lenei aso Gafua, mai le Leitio 685, manuia le aso.